Nkwancha more mokire motegerere, torare abange amang'ana aya, torore ase agokora gochia. Onye togokira, mosubati oria, genda motebie, ekero agocha ache namasikani, atige gocha nobochai. Okorera. Bono motekorera, yaani tokorama. Aa, ng'obatebie arere. Aba abaeresa. Taiyo aragototebie, moyoche ng'omonto akore Naki mokomotebia? yaani Nacha nobochai. Okorera, okorera kore, okorera kore style ende yonsi. Baba. Ekiagera ekiagera omonto arakwe, takorera enchera ende yonsi Ee, akorera. okorera kore enchera ende yonsi. Tigatwara amasikani n'abanto. Ekero Abarakoroka engencho ere, Ekero mokora abanto bakorera abarache gocha. akoroka omorembe. Buna bono nabo omonto arache, buna bono nabo omonto arache atebe, "Mm, oyo ndiye arwanire bobe, arwanire bobe." Bono aye tori koi tori koimokia esukari igoro, ogokire ekiagera naye naye riguri betete, ogotegerera eh. Okoigwa ng'a mbororo obororo bogocha, igo okorera abanto bakaga na amatanga aria iga okorera, kani igo okorera ring'ana erio omonto agotebia kwarera kabisa iga, kwarera gwatiga iga gwategerera. Inki gwa- igo bono igo ase obweng'e inki mwacha? Ase eng'encho oroche na omokungu oyio Igo ora mo- mokoegerera. igo mwatagete toche matanga? Mwatagete- Mwarenge gocha amatanga boronge, lakini tari gocha koegerera omokungu oyio ore ororo. Bono ngotwachire oroche inche iga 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 abana aba abana aba buna abana iga lakini bono ekero amang'ana aya achire mbora igo natomirwe nonye na omogambi iga antebirie iga omotureti antebi ng'a genda ango orore ng'aki ring'ana eri ria abanto rigwete kera mbaumera ba omosomi bakogenda kogenda gochi korora omobere iga abwo ase amang'ana ayio abete mbagende oo. Nkagete inyona baba omwalimu naki atabereti iga, bachire ororo. Bono gaki bakogenda oo batiga esegi ere ka, ng'aki nyona abanto baria bagocha kobaremia bagocha goteba. Ase obweng'e naigure, gokanera abaiseke aba tiga korwana. Mpaka amatanga aya aerire. Bakanie amatanga aere. Lakini buna amatanga akoera, gose otiga taikobera aa. Eh, tiga inwe amatanga araere kwanza. Tokogamba rende tomanye yaani ng'a naki okomokanera. Aye tiga amatanga araera. Tokomong'anyia baka namaiga y'egasi. Tiga amatanga araera. Ee, ogerire oyo okure ngotindekwa are, naende gekobwatia ning'o? Aye omwaka mose, tiga amatanga. Buna amatanga aya akoera, tari kobera iga. Ang'anye baka namaiga Aba barabwo y'egasi. nkobakaninde amang'ana ayio nkoera are, amang'ana esegi ngotigwa are. Lakini buna amatanga akoera tari kobera. Toraigwe? Nigo sai tori koigwa. Eh, yaani naki ntaranyore information gekogera inaki ogotang'ana koyenyora iga na koyachia Bono omaete pi pi inche eh, inche bado enda ende egontang'ana ki ase gete egento gete kiakorekani. Iga esuguri naye kwamua koira eyao gose gose egwatoma. Gose neri ase okorwa. Egwatomu. Natomu gose inche nkoira. Bono okoira gwasabu. Gose naye okwenda goiyekerwa chinyeni abwo esuguri eyio, aba abande baye bare. Inche bono ntari komanya gose inche nkoiyekerwa gose nabageni bakoiyekerwa, inche bora ndagere. Sawa, ndoche bono inche rende esuguri yane rende nainche naimokirie eyane, gose nainche tindi koimokia yane. Mokia nonye na ebiato twandochi koriera ebiato. Nkanye rende tata naki okominyoka igo omanyete nabo oche onde akabuta enyama eye buya. Kwanza tari gocha minto agocha komotiga. Kwanza, kere ekio togokwana, tiga abamura bararache. Ntegerera, ntagete montegerere kabisa. Kende gionsi onde obwate risuari, tiga araritiga kabisa torakore amatanga. Ekero twakorire amatanga, nimaete bakamosomi ngocha bare amo, toikaranse amo. Tomanye korwa ororo, gochia nabo torache toboreranie ekerenga kia amang'ana aya. Igo bono inukira. Twakire bani ntokorancherana rende ekero togokana yaani moita Aa, eki bono eki bono naende nekende eki nekende tokogamba tiga toraratiga aa, toraratiga amatanga aya ere. Bas, bono ekero inwe eripoti eye yachete korwa nachire amang'ana amang'ao bono tiga toborie amang'ana amang'ao ekiagera bwango bwango tore nachia koba ekiagera ngosoka tore abwo banto bande mbare ororo bakoboria ng'aki buna inche abanto bamboria ng'aki bono mobangete amang'ana aya, bono ngosimia kobaeresa ng'a ng'aki. Bono inwe ng'aki amang'ana aya moroche ng'ai mwaikire? Nchete nkoboria nyang'au, aye omomura omwabo ochona? Ekero okore momura omwabo ochona ninki ki okoboria? Ng'o otakeire abanto amatanga? Iko igo naboririe ekiagera buna igoro narenge iga. Nani ogotara Ai, bono ogotana omogoko oo ng'aki totaeti kobera iga iga ekiagera oyo ng'a momura omino, ekero amatanga aria. Mama eri tari richibu kwamora. Ekero ring'ana eri riasitoete, ekero ring'ana eri riasitoete, anachiete nkagenda, nkagenda togachia korora ng'a ng'aki tokonyora eprocess totome abanto gochia aria. Aba ninwe mwabatoma gochia aria gose nintwe twabatoma? Omogoko obwate okorora, omogoko obwate. Yaani ng'aki ogogete ng'a gaki giatonyorire. Igo torakora gotiga amang'ana aria makoro, torarakore amang'ana aya abe. Ango tiga ndarakoborie, kera omonto akure ngiya agokorerwa. Naki bono? Naki oyonde? Naki ng'a ng'aki ogenderete? Unasema nini? Eh? Unasema nini? Ngoteba ng'aki, inche nkoroku gaki ng'ai ngochakera bwate enda. Mimi ne nkoroku Joka Master Mascatenius Tornaros aka Ondicho, omwana omwana bwe prime minister iga ase ore. Eh? Sijaelewa kenye unasema. Hiyo prime minister ndo nimesikia. Ni nini unaamini? Oh, sichama ni nganonka. Okay, nasema hivi, sielewi hiyo lugha, sielewi Kikisii. Sasa unaongea nini? Mlipakiza bugali? Hakuna chakula hapo. Hakuna. Wewe huko? Si unaongea? Hata mimi niko na kuna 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 vile mizika sijui kama itakuwa ni vizuri nikwambie. By the way, umesema unaitwa aje? Na mimi sikujui. Aje naweza jitambulisha kwako. Kwanza we ni nani? Nje mimi na nje Umekuwa related kwa hii boma aje? hapa Eh, umesema we ni yake eh, ndicho na mimi sikujui. sasa. Sasa sasa hapo ndio hapo sasa, hapo ndo hapo ndo maana nimekuja. By the way, nimeitwa na Mungu nikachapeliwa jana usiku, kulikuwa na ndoto fulani za usingizi, nikaambiwa kuna mtu atakuja, mtu mmo na ambaye ni wewe mwenzangu. So mimi hapa nilipo, nimekuambia mimi naitwa Ndicho, mtoto wa prime minister. Eh, kuna kasini yangu, kuna papi ni brother yangu anauliza ugavana ni, ni MCA tili ya internal affairs. Ah, ya, Bateba tiga tokore. Kate naborire ng'a ng'aki mopango ki ora bono Gose omobange tobwate na amatanga. Omobango ore ororo ningwe amatanga, nikoigure kwa Ase obweng'e tokore iga, bamura bagenda mocheri tibaiyoga. Yaa aba nabaiseke bara, ninche nda, na aye buna omomura omwabo ocha one, mbono ogocha nkoboria naki amatanga are. Omonto oyio obangire ntokonyara kobanga intwe amatanga. Tiga bagende omogaka mose tiga tiga totigere amang'ana ayio igo. Abamura bagocha, batomanye korwa richibu ng'a inde agotindekwa ekiagera buna bagenda nario bagocha ne richibu. Intwe tobwati richibu rinde, kwansa buna inche timbwati richibu. Ee namura obwate richibu na eamate, na oyo oyang'ao inye inye ogoancha gosoa ime ndoche ng'a ang'usete nere kwansa ogogete. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Aya antivirus ngeke bono okare gosoma bono. Yaya ne egaseti nkare gosoma aa. Yaya ase online iga abwo origereria ebinto Oh, soa abwo online. osachi Ndizi TV na ebinto bire ororo. Ndizi TV? Ee. Oh. Yaya aye nkomong'aini ore. Tari Ndizi TV, Ndizi TV News. Ndizi TV News? Search aye Ndizi TV News. Ya bono rigereria bono ebinto ebio. Akai. Ee, nondo Eh, ocha bwate bati, kabisa Ndizi TV bw'echingero News. na papa antivirus. Ee, ebinto nabo bira Ndizi TV News. Ke ke, jago na soa Facebook ya bango. Ndizi TV News. Ee. Oh, na, na YouTube yabo. Ndizi TV News. Ke ke ke. Aye naye omokora. Aye naye gwantebirie ekeene aye. Omwancho ondigeti korwa abwo ogendete gonsoncha. Soa ase akorokwa Ndizi TV News eywo Facebook. YouTube yaito Ndizi TV News omanye konyora chiprogram chinyinge buna amang'ana y'oboremi ekoretwa na Mildred, chigosoria chikoretwa na Ndemo, Papa Antivirus okoreta chingero amo namang'ana amange. Igaa nobwansu bore bw'omogusii Ndizi TV, lakini omanyete obwansu mborobi? Ai! Naki gwateba ati Ndizi TV News? Eh? Aya aya. Soa ase omotandao ensemo ya YouTube orike erieta Ndizi TV News abwo nokonyora chibicha chi'abararia baito b'emeroberio ao ao. Boigo tonyore ase Facebook buna Ndizi TV News. Aiga no Ndizi TV News, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. So wewe tunakuita aje? Wewe kijana, unataka chakula ama ni nini? Zote. Nakubali hapa ni matanga, watu wao wanakulanga matanga, lakini chakula hatuna. Kama hiyo ndio kenye imekuleta, jipe shughuli wewe. Madam. Hebu kwanza si uniambie jina kwanza badala tuende tunakimbizana kwa msitu sana. Nabwate bwoye. Bwoye arari. Ase arenge. Lakini abanto mbarwareti nyaituga. Nabwate bwoya. Nabwate Nsomete ingwete nderani nderi nere Bono tata nimanyete bono. nganyora amang'ana aya abeire, nyora amang'ana aya abeire, nimanyete nganyora mbwoye ni buna bono abana baria bagenda aria, nabo baranyore abanto babwoa. Omwana oria rwagotindekwa. Abanto bane batomire bache gosaria emechie y'abanto. Omwana rwagotindekwa koraire amang'ora amang'ana aya ngwamura ngocha rorwe richibu barwe richibu. Lakini omwana rwagotindekwa. Emepango ere iga nenkong'u. Nkwabwate ekerenga gete. Ekerenga kere ki'omwana oye nyaroko oyo nyagusira tabwate bwoye. Bwoye arari. Kwanza kwanza Araria naye kwamunywa amete. kwanza ntori gokwana na aba tiga abamura aba bache togambe nabarabwo. Omoisia, eh, ai ngotogo set settings eye bana inche nyigwete buna Bono oroche okonde okondusia kare ase nabutete bosa, bono etwacha goika gotebia naye kwandete, mbote nagwenerete konderera. Ntei tata ng'ai togo togogeteregerera gose gose nagotoe nchore gaki eh, amaiga ta ntebie ng'aki igaa tokobeka na igaa settings eywo ebe tochwate Amaiga yaa. ngayia are na ntebie Amaiga, ntebie aye ng'ai aa gekobekwa ingoete ng'aki tokora. Bono, ndete bono omong'anyi tobe nyomba, ache ang'orokie ng'ai togoseti ebinto ebi. Wa wa wa. Bono etwachete toraratenene iga iga totagete na egento togocha rioka iga na kong'ea chidakika edakika eye omanyete nkwarora ase kwandusia, igo torore ere ikaranse togosa. Riria aye ngotebi naki togokora ebinto ebi aye, riria naganya korwa tata osete inche ki, atotebie ng'ai togogetereka gochia tata togochia tobe obokima obo. Ee, mbuya to. Eswenta ero noo mbegete rioka gekogera nagorete mbeke nyetire nyomba Buna omoisia ondetire bono. Mutoro kaka sitogoseti ebinto ebi. Eke totereke rodo tata. Motereke iga iga tetereke. Pole ase safari. Pole ase safari rende nabo twacha twaraumerana okorora ng'a arwana ntoramanya ng'a ning'o nang'o barwana omanyete abana aba mbari go calm down oramoborie ng'a ng'iki arenge bakoeresera. Bono rende ekero yacha yaba iga intwe twarabakanyire, twatebire ng'a yaya tiga torabakanya motoe report, twachia ng'aki mwa ng'aki okorora mwaika ororo. Babwoye. Eh, aria bakoroka bwoye tari sobo. Sobo nino. Sobo nigo aria asogeto. Eh. Goika ororo iga, korora na abanto abaya. Eh, nkona abanto abaya nabo batagete baende bakine lakini bono Eki naki nare koboria ekero ne momura one ng'a egento kare mwarigereria ama chifesi gose amasio abo iga, batoe egento eke omanyete kero kende getakeire. Kero buna erasima. Bono bono mbatagete korwa ng'ombe lakini mbatagete bache Gaki ng'oroki tata ng'ai togoseta ebinto ebi igaa, tobiatuke kijifu. Bwango iga tata gaki bwango omanyete ase andusia, nabwate egari natarage botuko naragerete na enchara. Eh, inche ndagere ng'ende. Esuguri bori oyo, inche na inche namanyora akoboisia riso. Esuguri? Atonya kumurema ore esuguri. Ngonte ng'ai togoseta settings. Esuguri ne yango nakobori. Esuguri ne yasoke. Eh, monto bono metindi mopira ngoto inche na narusi. Ase kikwarete. Bono ya buna akobori for example twarugire obokima bwaye itogenete kobuiyora iga esukuru yaga magocha teng'a esukuru yaya te ande na obokima borarage Arasete esuguri. Tata nche nte ng'ai togoseta settings. Buna amete mete nonye bakebianda bigwakwa gwakwa. Kigende bono osire, bono ekero asire, barabwo abanyene barwete ribaga ng'a nkomanya bare. Bono goika etoke yaani ng'a yamariga tekogasa. Yamariga tekogasa. Yamariga nero tokogania omororo. Yamariga nero mogotacha nse kabisa. Nobwate omogaka gotebia yamariga. Yamariga nero mogotacha nse kabisa barete. Bono riswali inche ria rindu rianse neke ekebande kiamobeka mochenu ekiane chibesa nabo baro bono riswali riamochikonkangania rikeyo nara nkomache bare kwebacha bono oka ntobwati chinto ng'e togopanga amapanga aye gose nabo bagopanga Abwo erieta rinene eri, nare nabwo ore, omosirire. Abanyene abanye bakomotuta ng'a mbatagete korukende ase ekegusii noyoito. Onye kwaruga abande kwamogachaya bweka omonyene, akongo takora kende yaani ng'a yamariga onye nere nkoro bare, bono mokorugia enchera aretware. Nere ekero agocha koenigwa, aye iga nare ng'a nimokomoeni, ng'ai araeni ng'ai omong'ina akoenigwe, ng'ai ng'aki ere akoenigwe. Ng'aki ng'aki Ng'ai akobekwa. Ng'aki mami nagotebia. Ng'aki oratebe aye bono. Mong'ina bwocha teba ng'aki ogoteba bono. Omwana oyo ore nomokare naende konya tarasari kende kionde omwana oyo one kibaratebe ng'a mbataete bamoire bwoye gose mbakong'ake omwana gokomona tamotindekire. Bono omoke mbono okomoreta agocha gokina ekero akure. Omanyete yankoeresa iga, eh, inche ng'ina gesare, inche nigwete bobe. Bono bande toigwete buya. Ntoigwete buya ogotete gopigana mpaka omwana naende gotindekwa ase agochi gotindekwa. Muna ureke besa settings chigosari buna naende bado tonya gompima estory iga. Nte tata ng'ai togoseta. Oyo bono nere mang'u. Settings agosari ogosari. Okorora. Tata tata ng'ai togoseta egento eke nango twafia. Mogoseti naki tingigweti ninki mogokwana ogoseti. Ng'ai togoseti. Yanyamine tinga yamaiga akobeka omete oyo agosa aminchogete lakini amatebi agende esukuru tateti bwango. Settings namete lakini settings inki? Gose settings noko settings abuga ebinto bibe. Bono gaki, gote mbuya arenge, eh, gote mbuya arenge. Tari mang'ana naende rende omoisia oyo omino kamatanga abeire. Inki oroche akona goteberia abanto ng'a goika mosomia aratoe aratobagere nibo ng'a omoiseke ominto amanye gotura omoiseke omoiseke oyo nkoboria ng'a inki inki ekogera mogocha komokwania. Rigia omongwana oyo omomura oyo omokogoti omino omoriri momotebi ng'aki atige nere buna goita are abanto omoyo ekiagera ase agokwana abwo agoteba ng'a bono mpaka tobagerwe amari aro ritang'ani tomanye gokora amatanga agesare. Na inche ebinto buna ebi gwatebire igo bikoba buya. Baada ya amatanga iga, baada ya amatanga akoera iga, kera omonto babagerwe onye nganto bake kaye kaye bakonyora, babagerwe bakore bae bakoa amang'ana ayio aya. Mokono, ng'o ogotoma esukuru? Tata gaki tomete amatanga kera amatanga kera aro baga abanto barase. Ng'o ogotebia orete esuguria? Kiagorengera rirane rioka ase eng'encho omanyete ng'oinyorwa. Bono aye intwe totarakoboria, aye komete amatanga kera aro abanto ababe baragere gose naki naretire esuguri. Eh? Gwatebiwa nchisainia? Abwo ah, tari gosoa gochia ime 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 eh. Gochia araria? Esuguri nareta tata orosie endagera. Ing'o ogotoma esuguri? Esuguri amatanga kera aro. Kwaboria sokoro yago komanya koreta? Inki konya komoboria ase eng'encho omanyete amatanga aro nkoira esuguri Bono abanto arache toragere. asabe esuguri yaye naki togokora? Inche naki natebaga gocha anyore nari togasini koruga aimokie na obokima gochia rogoro, omanyete oria akoimokia na obokima rioka. Ah, kino kiakoimokia na obokima. Kindo. Bono aye ning'o? Gose inte inche. Ee, mokono. Eh. Esuguri ya sokoro yaye iraneire. Tata niye chinyeni eri mobwate ya oboro bono ng'iki mogoteba bono. Ati eria mobwate nyomba ya oboro. Eh. Gose bono buna aye nkagete momura one omonto omonene kwaratagire isiko, ebinto ebi bakoreta moroche ng'a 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 tanyora omwana mbari komotindeka ororo, gose noyo arenge, noyo akabete, onye na egasi noyo agakorire. Bono oroche torache gochaka. Gaki omosomi otoeire sana oyo omino aye, bakanye, naintwe togokana ntogotindeka. Motari gwancha moroberie amang'ana ayio ya omwana oyo aere arusigwe aria ase arache aenigwe amang'ana ayio aere. Eh? Enyomba. Tata arete obosie bwe chichabati inche nkoruga obosie obwo yaani obokima gete nkosuna nomanyete ogosuna nkosuna. Sukuru tata ne ya abana inche onyore esukuru yonsi. Okorora omosani obegete egesafesla iga. Okomanya gose akaibete omanyete oyo tokomwamini. Bono yanga okoreta naende bado naende otete gonchora. Sawa eh? Esukuru gotumetire ero gaki ne weekend gaki naki ngonya kogenda esukuru. Eweekend twachiete igoro. Tata tore chistori nyinge tata nta toseti insa. Omanyete bokoritoa enda bakarigia gochia gotema gosuka gochia igoro botuko akine bwanga gokina. Sawa bono inche korantebi ng'a ingoseti. Abachumbe gete iga bare gokwana. Ee gaki, korantebi tata ng'a ingoseti.